Bro. Indake Congress-ni tangka dongjakoba aipila. Ong·a. Ia bilsi 8 Doctor Mukul Congress-o Chief Minister ong·jok. Bilsi 10 Deputy Chief Minister ong·a, minister ong·a Doctor Mukul. Minister ong·a Doctor Mukul Congress-o. An·chingni PA Sangmaba Congress-o Union Minister ong·a, Congress-o ane. Union Minister ong·a, Speaker ong·a Congress-o. Congress-o an·chingni PA Sangmaba Chief Minister ong·a. Indiba Congress-nade ong·sa pel·sa bia manderang dongija donanga, ra·rok gari ka·tangtokako. Charok aromo, dongsrang bibija bisongni agana angtan. Angade mukku tengteng. Bilsi 4, 3, 4 angaba MLA man·pajok. Minister dalamna dikdiksa ong·bura. Ia dikdiksan. Inoba tangka poisa cha·na man·jai. Ina nare daoba tangka dongja gakaro. Tikkan ong·a Doctor Mukul aganaba. Salengo tangka dongjong. Chongmotako nagara. Ina nanga mijaba agana mande. Angchina vote, angchina angni meeting-onade da tangkani i·babo. Tangkani i·bagipade, da·o Doctor Mukul mangdo dakgipa, ba NPP-chi angbone agana. Chu da bi·sarangna bene, wate watatgenimna aganamde. Mijaba moba. Atole aganjengaba. Aba bisongni kaketko aganana kusi ong·burpla. Ina naba Doctor Mukulko namnikaro. Indiba mingsa donga. Bini budaktako. Ia bo, mija mama an·tang BJP napna buariba. Ia de, tangka bang·a bang·a horkate rikbebea mandede. Ia bo, mija dikdiksa Congress-o dongmitingon. Tangka dongja hanani buari TMC-chi rikbi sianga. Da·ode TMC-koba bide galna gitik, galna gitik mija anin. Maini aganamo ia. BJP-a tangka bang·bataro, ko donga, tangka bang·e man·gen ine buari. Bini chinaba, bilnani joton ka·engimin diba. Uchin chipari dosoekon napna gimpujaekon bikoba. Haida tik dongja basakba song dakanaba donga aganaba jamo. Mandeni giminde. Indiba anyway, anga bilongen kusi ong·a. Angode tangka dongja man·a buaigen. Angnade da tangkana jarikbo. Maisokon magana homo. A·chik a·songo songdoenggipa manderang, anga bilongen request ka·a, angmingde da tangkana jarikbo, angnade tangkana da ponbo. Angode tangka paisa dongchongmota. Indiba, jerangan jatna, toromna, aro tom·tomanina ka·saenga. Na·simang, mikkangchi apsan, an·chingni jatna, toromna dakgrikna sika ong·ode jak on·pabo. Iako anga ku·monganiko na·simang baksa on·na gita sika. Da·alo, anga chabokna, tangka cha·na, an·tangni nokdangko rikna, an·tangni bi·satang angdetangko anga knalo tarina, angni jongsari nosariko knalo MLA MDC tarina nimna da·alo anga chakatjaenga. Indiba, an·chingni o noksam ong·enggipa obostako niate nibo, na·simang gimikan nikenga agana nangja. Manipuro mai obosta ong·enga, UP-o mai obosta ong·enga, hai ua an·chingni Assamo mai obosta ong·enga, Jharkhando mai obosta ong·enga niate nibo. Nikenga gimikan. Da·ode songadam noksiko mangmangba mobile donga. Skangoha ge·saoni ino gipinko tol·ango, gipinchi gipinko tol·ango, manderang niksojaming. Saniba dakkura dakbugiparangni buam budoako bibi ra·ari jot punataeming. Indiba da·ode indake ong·jajok. Mande sakantian seng·a sapa uia. Doctor Mukulni agana gitan bebe. An·tangtang bisong gitade uipaja ma·sipaja. Angade pangnan aganrongabomo. Angna bate sak 1000 bate mande seng·giparang bang·a. Salengna bate. Salengna bate uibatgipa sak 100 manderang bang·a. Indiba bisongde Doctor Mukulon bon·a. Bina batgipan dongchakja. Omongja. Doctor Mukulna bate seng·gipan dongchakja. Ade aina bisa. TMC-ode Doctor Mukulna bate seng·gipan dongjanaro. Ija aganangjok. Omongja. Ade indiba bikute seng·ede nikjaming. Iko aganoba, mandeko aganangjok dakkulamo. Ia, mana maina aganengana, bia chakchikna man·a ong·ode, da·alo bian Chief Minister ong·pang. Omongja. Ini gimin handi biko seng·ja ga mingero. Omongja. Chakchikna man·jani gimin seng·de seng·a Doctor Mukulde, seng·ade. Moba. Diba seng·a dakna man·a han. Anyway, bisongko wako bepete dongen. Diba da·alo an·chingni dakgrikna nangenggipade. Doctor Mukul ong·ja, TMC ong·ja, Conrad ong·ja. Maisokon aganako mo? Indiba da·alo an·chingni dakgrikna nangenggipade, an·chingni kusina, an·chingni tom·tomanina, an·ching da·alo dakgrikna nangenga. Conrad ong·ja, Doctor Mukul ong·ja. An·chingni dakgrikna nangani. Maisokon aganako? Doctor Mukul ong·ja, Conrad ong·ja an·chingni dakgrikanide. Da·alode an·chingni dakgrikna nangade, an·chingni tom·tomani aro kusiniko an·ching ra·rikpilna nangenga. Jawa gipani tolana, jawa gipani gimokrangna an·ching nangni niako bebera·e dongna nangja. Bisongni buam budu dokana abo bale kata ga·akaenga. Maisokon aganako mo? Indiba gisik nange serious ong·e angni A·chik jatrang aro A·chik a·songo songdongenggipa angni ka·sagimin manderang, na·simangko anga da·alo ia kattako kakket aro bebeko aganama aganja, ian pile nibo. Da·alo an·chingni ripengrangko mai dakenga niate nibo Assamo. An·chingni Kristianrangko mai dakenga Assamo niate nibo. Nang·ni bi·sa angdena, saakoba dingakoba na·a bi·chakna man·jaona.